Wa. Bai da gore ba. Ke irin wannan ce. Wannan wannan. Are banda. Allah wale mu. Ba yi ba na ba.
Moreno Barona, Ostian Force, Morena Vale, Musoti what the Kofa, the next one for the Sama is a Recopa Sebacana, Semo Musongo, Oroberona, Monikila on Tote, Samusho, the Hope. Make up to say what the Kofa, it's a Nakarobat. Iana mere malo amore kere kere vai kere vai kere chote tsini kero tabajana kalbi chola tatara morwa ila moyo kana bela amen
Tena mama msewezi. Msewezi wa utunofaza. Bendi ya Saint Ed. Amen. Amen. Itakupa ore. Bote ba bendi ya Saint Ed. Tate ukupa ore bote ba bendi ya Saint Ed. Baka ba di phala kana go nga ba bona teng gore di tshwaragane fela. Baka ba di phala go go gore bote ba Saint Ed. Rote Balibi ya lulebu. Ya lulebuha. Ile kela kule swaluna. Uweze msebezi. Mudimu alokauke. Mudimu alokauke. Leronaro aure. Kitabu kifupa bendi ya faith meeting. Kitabu kifupa bendi ya faith. Apostolic faith John. Kore itonofa. Kita kupa balik ikote ore makan na mukuka bote fela babo mme pasia mita babo tasi pasia mita alipi lo amoro de bendele ku onde ne sai de wane amen amen yeku ko bana banta Yaluna veme hena tinka po bale kwa bafete ita mole interveni what's that come Nubule pata baba ni. Nubule pata baba. Amendali. Habalista. Nube lutena. Di captain ande kopi. Nube lu tomagana kalai. Le tomagane ising kama mo akere kama mo alona mo budisi baba santi mali baba nyani ba intimi so akota ne komora captain stickman gore lo kita telita abasa so tena ba le kala jile uraso kita
Amen. Ke kopa di ba ba joina di phala tsa tieno ile ba sekete ke bua ka sente a kere go na le branch Makaleng mo Botswana a kere gone ha ke a go tsale ke ra ma sente ke bo ba ba letseletseng go joina di phala ke ba ba tshwanetseng go ba letella le bone ba tsela a re dira tshebetso ye a re ka kera thola re boela ko morago yo tabong a setse o ta amogelwa nako nngwe bishop a lemoga gore o ta amogelwa le amen ga lo siame ke a leboga tshebetso ya re etsa re amogela balefi kgonofatsa balefi bana ba ga mme Mamzini ba ga Ntatemzini ke ene o tshwanetseng go etelela pele be di etelelwa pele ke ntate le mme e se mo gompieno ke di-bishopa kae ba seo mme yo o e bapisang a e gorosa ke mme amen ke ene yo o gorosang then gongwe le gongwe ko leane ke ene yo a e etelele pele o bapisa then a le ko pele amen e tsena ko mme ba tlase ba e leng gore ba itse gore ke ba tlase ke rae bana ba Ntatemzini ke ene yo yang ko pele ga bomme o ba roetsaneng ha e tsena yo etellang pele ke ngwana wa ga Ntatemzini kana ngwetsi ya Ntatemzini kana ngwana amen re tlhaloganye ka gore ina le taba ha e tsena o yo mongwe taba re tsene kereke 1954 bana ba ba itse ba tsholo ka yeno kante ha e jwa le korola re Moshe a ipeletse bana ba Israele a palama thaba a supetswa lefatshe la na le solofeditse mme a tsamaela ruri mme ya neelwa Joshua le ile mo ke jwa ha ya neelwa Aaron Moshe a rongwa o romilwe ana le Aaron mme ntho ye makatsang ha Moshe a tsamaela le godimo ya neelwa Joshua go raitelle bana ba modimo pele amen ke gore ke a go ke leta go le bolela go 1954 19 re se le tsholo ha e bereke mo sebetsong ye sebetso ke ya modimo e ba tsa batho ba ba supiwang gore o supile bo tota tshopo ye amen kgotso bana beso kgotso a Jesu le nna ke a leboga o be sente ke le ke go tlhonofatsa diphatla nna ke bidwa Jacob Masima o Sebini ke na le mme Masima re tswa Sebini mephutego le e bonang e tswa Sebini amen bona tarile ka teng le bone bana ba bone ba le ke bana ke ba Sebini amen mme ke a leboga ka gore ina ikile mme Palalane a neelwa tshebetso ena ke Ntate Malane le Mmeleki le nna ka bidwa Jacob ka Ntate Malane a ke tshulelwa ko kerekeng ya St. John Apostle 50 ka gola ke le mo go yona go tsomana ba mpimo tshebetso ena a se ya Ntatemzini ya ba profeti ke ba tsa tlhomo le Ntatemzini le mme ba romile ka mmogo le noaro ba romile fela ba etsa ba ka beng ba yona bone ba etsa thumo fela le ba ntse lena la supetswa
me Christina le 12 years so tsomba na be me Christina re a o tshupetsa le bantele ke ta le dira ja batho ba kolobetse gararo a tsona ke tswa ba kolobetsa mo maemeng a mararo ke dire ja o ba pese blue and white a ke tsona ke ba pesa blue and white ke dire ja o ba neele di velvet ba ba leng teng ba ba fire a tsona ke dira jalo ke dire ja o ba neele tse dikgolo a tsona ke dira jalo ke ba neele ya ba taimela lotso ba mo go tsona amen amen yone sebetso e ka etsileng ka teng le bantele le netse me Christine re le tlhompe gagolo balefi a ba supetswa nakwana a supetswa phefo a itshupetswa ka toro a bona diphano di ta ba di ya simolla tshebetso ena ya nna le balefi a se ntate Mosimo a se ntate Mosimo ke a mo profita nela tsa masa le me a ba sebetsa ka yo re fa ka ba profita re batla go batla tlhong go motseleng go tsomana le tsela ya rona e thata bonta ai ba ke motho o tseba rote re tshwantse go nna re sa tsebe gore le tsalo o ye go botsa tata o ntse itse tata no ke mafase e go balwa le kwalo lefe a ke le la balo gore ke a lego amen o ne go netse ha re ya amen ke ke ka go rongwa fela ga o ka ke ka go rongwa o ta bona o ikgo ba lefi le lona tiro ya lona ke go rongwa fela wa bona molefi a tswe o te o le tate Modimo le ngwana ga o te go te ba ne ba ile ka diphala kae o se sha o sa tseye ntwe ga e tsamaya ka re ikotse ga go ntho ena le beng ba yona ha o etsa jalo wa itwela ha o ka itwela o simolotsa mali le fa ena go ngore ta go no tsere phaka kumwe le go ngwe na go ngwe ile tsa a o sa tsetse ka o itwela ai ba tmo go o itwela ba ka go o itsaba amen le tsabe thata bo ngwana le go le ga go yo amen re tsaba mo le polo na isale mawani ke ta go pa mo wa ba ba ai ba Jehova maike ka modumo o selong ga one go tshepa bakang mo tirologo ya thata ya one ba jalang ditiro tsa one tsa bonatla bakang ka fa bogolong ja one le bonatla bakang ka tumo ya lonaka bakang ka saltare ya hareka bakang ka morupana le ka pino bakang ka diletso tse di megala le ka dithaka bakang ka disalamala tse di tumo kgolo bakang ka disalamapa tse di dumang ka lentswe le le ko godimo a dilo tse tsotlhe fela tse
tse di nang le mowa di baka Jehova bakang Jehova. Kalad. Amen. Re fakabo kotso manabi. Manabi tu palifi lo re putse hore nzimo ka bishop ke ngana sa tsono fa. O lemogile gore e ba ka motho ke le nga tshora ke ntate masa ka re ke ntse ba profita ya ntate masa go le nna kotso manabe to ke le nga tshora ke ntate masa go le nna kotso manabe e re ke e tswa mo St. John Apostolic Mission go pula go diabi o ne re tswa teng go le bofuta kotso manabe ba e gopola tshebetsena bana ba senteng ba gopola go tswang teng le batsadi ba bone go ba tswang teng yone ba rileng ngwana fela yo sa tsebeng letho wa St. John Apostolic Mission a te go tlhonofatsa diphaka fela ga lo dumela lo ta sebetsa tshebetso e ka lerato ka malatso lekwalo la bua a ke lo le bona lekwalo le ne le kola ke motsotsa ka go bane
ka jeno le semola boletse e tla re ba setse ba change kgang ba re a kereke ya lona le simolotse digumbagumba mo lehatseng lona lo re ba lapisa lema 150 ke tla go tlhalosetsa re tshwanetse go baka Jehova ka diletso botlhe ba ba leng botlhale ba mmake ka tse di mabapi le merogo le tsotlhe tse ba ka di letsang gore ba bake Jehova re boka Jehova ka tsela yone re ba lefi ba ba letsang tu ya Modimo re ba lefi ba ba letsang gore re bone bophelo le lona re etsa gantsi ka re tiro ena e batla lo etsa gantsi le irara e solela gore ga o sa rate rrago ga o ka ke a go rekela sone ela mo rata o tla o ntse o bereka tsa re nako mo tare ngwana ke go reketse food amen ka re wa moralo le modimo ntse jang le tshebetso ena ntse jang ha o e rata e tla go rata ela o sa e rata e tla go tlhoka e batla motho o e ratang e tsa ka lerato o re nako nngwe o re bishop o re mme ha re dire mokete fela gore re tsentse diphaka nna ke tshwanetse go letsa phaka amen a re nyane re tlaletsa ka mathwasa kana ke tla lo bolela e batla motho o e ratang e batla motho yo o e ratang lekwalo la re boke Jehova ka diporompita ka meropa le tsotlhe di letse mme fela batho ba leng bothale go tsomana betse ba ba seng bothale ke ba lefatshe ba ita re lo ba bona ba ba re kereke ya lona ya digumaguma kereke ya lona ya digumaguma kereke ya lona ile tse re thodi ya maabane digumaguma tsa lona di la re roba amen mme motho a teng spoto se leng a nke a complaina ka sona yaanong wena ha sona toka kana swa futiwa kwena amen hela ha nana le sport ba ba sa complain ka keno ha go letswa diphala ba complain ba lefa ke sone le kwalo la re ba ba le mothale ba re boke Jehova ka diletso tsa rona amen bana be tsuna go itsamaile ka tlhompo re na le archbishop ka tlhompo mme ke ne ke kopa fela gore o ka nna le lentswe fela a ska ra etsa tshebetso e nngwe gape ne ke kopa gore a ne le lentswe o tswa e be re le rapedi nako nngwe tshebetso e tswang ke bana nako nngwe gore a ngwana ke ba senya mme ke a leboga modimo ba gago amen ka le nako a ise amen lo tantsha pina lo tshweletse bishop archbishop a te go nna le lefoko fela amen Right.
di tiro tse di dintsi tsa tseo di ka conference kwa le ke na le ba bangwe ba tseyang go bone gape ke ne ga batšhi ke batho ba ke soletse go tla ga mega ka go se ke tšhaisitse ke tsamaile jaanong batho ka la nkgolola Arin kiri tidiman. Kita bukan madibol. Kita bukan madiham. Aku pilih. Remember Ajan. Kota kata na kata anani. Mue apa nama kanre? Atale panna bangun. Bapa sang ojuta. Me kaba buta kama bajuta baba lemba bafalute kaba setting mo sore luko Jerusalem. Antaban masala aseting ama busaro onoko kaulong area alifasi wama pitagano e kholo le khobo le bone le lona le rako la Jerusalem le rutule le tsaro tsa one di fisitse ka modimo ready? Bua. Masih sekian sakit lahara montuye ya sente. Bagi bakaman taban. Di tako tele sa Yerusalem di jilo kibulilo. Sahara kita sahara kali. Kain. Awaka wanala kata. Awaka walipasumba wala bali tumakhoba. Bayisila bayisimela kasi sikina hade ni yani wakatelo usikole. Amen. Usensa pilata au yasinina ya mulina tota. Usigo bontumye ule mulina. Ile si. Awaka wakala. Hey, ating ba wala ba ko? Ating na ba siya? Pwede tamo. Ito yung kalahin. Lalbot. Kakay ko. Ni, liba pa yun. Pinipili. Unang lahat sa halaha. Mulalero ako sa halahin. Lahit siyon. Ako sa halahin. Amen. Yang bisa dibikin. Satan usahile. Satan usahile. Again. Satan usahile. Again. Satan usahile. Satan usahile.
Balifi, paciente, kana kini balifi lote. Dere somo la malaisa oli kontra. Dere Nime wanajaba lifi. yari akiluti. One, kapari. Mudifi mwale mwe, kusana na jowa hapana. Paka ya lifi. Ifele, ibile ele pepe. Anaku, suti. Akana mudifi ope. Yoko di sang, di tei, di murir. Bracket, word. Rire. Akana mme, ope. Yole telolo, ponsa, mudifi motoko. Mudifi warre, a chanara korala, tolu, musafaro. Ditaku, saba lifi. Bracket, bomme, le word. Mulifi. Ha chanara ko tshwara. Imme, ale musafaro. Mulifi. Pura bombe. Ele mostra parou. Mulifi wa mme, ha chanara ko tshwara ke rre. Wala nikete banula. Nikete. Pura bombe. Bomme ba balifi. Ba tshwanetse go thapa. Ba bo ba nna phepa. Ka dinako tsotlhe. Modifi mongwe le mongwe o tshwanetse go apara t-shirt e tshweu mo teng ga mosese e le round neck. Se se sa kwadiwang thata. Balifi ba bomme a ba tshwanela go apara sepe se se fa godimo ga mangole le manyena mo dikatisong. Ga gona modifi yo o tla tlang a apere borokgo jo bokhutshwane le dipopi mo katisong. Modifi o tshwanetse go di ga sa sejalo ga ja kana a ya ko marekisetsong. Modifi wa mme ga a tshwanela go apara seaparo sa balifi le go ama phala a le mo malwetseng a gagwe a kgwedi. Fa a le gore go na le modifi a itse gore go santse go dirile letsatsi pele go ka diphaleng, o tshwanetse go bona bagolo ba ba tshwanetseng. Modifi mongwe le mongwe o tshwanetse go tlhakela tiro ya
ya balemi. 2 ile paragraph e latelang. Ne ke bala number 1. Diphala di fitlha leloko le lengwe la lebisi. Jwale ke tla re la kereke. Ke tla ntsha ha lebitla be ke le kereke. Diphala di letela go hirwa. Ke tla e tlola ke. Modifi mongwe le mongwe le fa a nyala kana a na le tiro ya ga go tshwanela go leboga diphala o ka di bega. Balefi ga ba tshwanela go tlhakanela dijo le morafe bracket ke gore dife a fiwe dijo ke mongwe le mongwe ke tatela ya gago le dija ke ba le latelang. Motho yo o tshwanetseng go etelela diphala ga a tsamaya pele ga diphala. Ke tla etola eng ga di le ke bala ya bohelo paragraph. Balefi botlhe ba tsagama go tlhompha nako. Ba ka tsa tlhabi ka metsotso e lesome mo nakong e beilweng le gona ga gona mabaka a tlhalosang go tsa tlhabi ya bohelo. Balefi botlhe ba tlameha go tla boikatiso ka nako tsotlhe bracket fa go sa kgonege. Modifi o tshwanetse go fa mabaka a go sa tlang ikatisong ya gagwe ka letsatsi pele ga ikatiso. Ke a leboga bagaetsho. Baya mabakanyana a lona balefi. Ra no ile go le go tshwana ya. Amen. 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 Tsena mo nakong ya thapelo ya leboga ke leboga ga diso mafoko le molao wa lenyetsong. Amen. Amen. Ke tla leboga ka tswa rona Dr. Joshua ke mmoni motswedi. Amen. Ke a leboga. Mme Mamzing wa Bishop e seng wa me. Ke kopa gore o ne le bomme molao ka malatso. Tate Mzimu kana Ntate Jeko ka thumo ya mosadi o ne le bontate molao ka malatso. Nka molao ya tshireletso a bo sa itshireletso ke ra ile ba me lo tabole rote re nna ka mangolo ka sona ba tikuwa o nye kuwa magate go dwa tsa ya nna ke ka mangolo. Amen. Rote fela ta go tikupa Bishop
pour le rappeler. Amen. Dans les choses que c'est dans la vie pas. So kita pour voter, battre ne va nous rappeler. Amen. O tswa go ta go tsena mo mosebetsi mo se. Intsi lo alo. Amen. Ensa. Libello na tshimalo.
ke kope batho beso mang ke le kope Amen. ke batho le shagana ke kopa teng Amen. ha bona le sengwe se stadiwang re o sa sola se bileletse Amen. mme kopela le president ya haleluya tse Amen. bona le tiro tse dintsi ka Amen. amen ya kopa Amen. Luka ora ke ra re mothapelong a taelo ya baporofita ra sona go ikgaola ke ne ke re lo bule ba tsene gore ba ene ke ka go tlhompha tsela ke e laetsweng ke go ikgaola ba le bantsi mme le baporofita ba sa dumele re kgaola tsela mme re tla kopa mo modimong gore re utlwele botlhoko archbishop a kgone go kare ba tshwanetse go montsha ka pele bone ba haleluya lo steleng ka kwano lo khutagane gore ba kgone go ba itshwara bend ba le ka kwa ba letsa lo ka kwa lo riana gore ba nele space gore ba letse tate ba ba ko morago stelang thata kwa lo khutagane a lo tsala mo line a lo khutagane la ubo lo riana gore archbishop Dr. Atashi there
le phuthego e tshwanetse le tlogo la mo lwa ba amogela na amen le lona balefi lwa amogela phuthego yona lo tla ba sebeletsa ngwe le gongwe ga go tlhoka tshebetso ena teng lwa ikana mo bodumka amen ke a leboga re tla tswela ko ntle re be lo ema go gongwe re be re ta inspection-e re be re tsena ka lo letsa jaanong go mme wa rona mme wa rona re taba re tlhonofatsa le ene le ha ke lemoga gore wa palelwa ga re na go diega a lapa o tla bua tsa nna ke botlhokwa gore ba tlhonofatsa re letsang ba tseye instrument bontate amen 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 rabitsa amen e bane ba ise ba itse amen Amen. Done. Amen. Amen. Oh. Yeah.
Amen. Kopa tshwarelo mo go lona le tshwarelo mo Modimong. Amen. Go na le balefi ba ba tshwanetse go apeswa mabane. Ne re tshwanetse gore a rapela ba apere mme re kopa tshwarelo. So ke ne ke kopa gore ba te hape ka gore re ka kry-a tsamaya jam ba itse ba ka tla hela ke bontate ha ba se mo line ka kwa ba pose ba tse mo ba bangwe ka teng. Chanela tsa mo tsamaisa ya kapelo. Amen. Amen. Hallelujah.
Wow.
नाही. Ora lui fece al vedovo che da me.
leboga bana ba ba go feta le tsitse mosebetsi o montle ntho fela e lokileng ke batla go phelutela lo ithute tshebetso lo ithute ditebetso ga lo ka dula ithuta dipina le sa practice gore lo be malaka gore go iwa practicing leng le be lo tumalana le be lo tlhompha malatsi a teng balefi ba na le bolwetse jo boa jwa go taopraka ntho e lo se ba ya lo lategela lo te practicing ka sebaka le sebaka lo ithute menetsi le mowa lo ithute kenang bothe lo ithute amen lo ithute pina letha tse dingwe tse ke tsa lona mme tseo hela lo ka ditse ke a leboga a le babeng ka tlhape Masalah tanpa menguapun, ya perlu pembelaan Yesus Kristus. Amin. Sampingan delusion kita boleh senama tulisan kerja, luka bishop kita otagua na polisi na kutola msele wa meeting itulotoke ni kumpieno pra lo levo kalwa moke mutanya mo Facebook mutati amen levo usana mo nya kereke o mmele konta
mo polelo ya gore fa motho a senka boemo ja mookamedi boele sa tiro e molemo ke gone mookani wa phuthego o na le go nna motho yo o senang molato e le monna yo mosadi mongwe fela a itlhapile a le mogopolo o lekalekanyetseng a le mokgwa montle e le yo o tsholang batho sentle a itse go ruta a se borumolane a se moiteng a le bonolo a se segagapa a se morati wa go fuma madi a itse go laola ntlo ya gagwe sentle bana ba gagwe ba mmutlwa ka sesimogo yotlhe ka e a re fa motho a sa itse go laola ntlo ya gagwe o tla babalela jang tlhogo ya modimo a se mosa e se le gongwe a ikgogomosa mme a wela mo tshepisong ya diabolo gape o tshwanetse go bolelelwa ka molemo ke ba ba bantle e se re kgotsa a wela mo kgobong le mo sereng sa diabolo. Amen.
mistakes. O itse gore bona ha o emella ha le mistake you ene mo ya mo another step. Amen. Jaaka ngwana ha o gola a se a tsela a go Amen. Thuto e le nna le yone mo malatsing a le e tshwanetse gore e change e ne thuto e supang gore batho ba le motho yo o na le mosadi a le mongwe hela ebile ke moruti o itekanetseng e le monna o itekanetseng yo o na le mosadi a le mongwe hela. Amen. Ba go le ya go lo rapile tiro ba bone gape ha motho a eletsa gona gona moruti e eletsa president yaanong ga o eletsa e nante wena o tshwanetse gore bone o nne motho yo o itekanetseng o sena boromolao e majaba a se a bolaa o nne motho o kaiwang bontle o seke ga wa etelwa o kaiwa mo tshwaetseng o seke wa kaiwa mo bothobeng madi o seke wa kaiwa mo bothobeng malapa a bangwe. Amen. Ga e le gore wa thoba go morago kwa o itse gore gompieno tlhaloganyo ene e ntho ha kobo ya Elisha na tsatsi le dingwe ai Amen. Amen. Kobo ye e na le mokgwa mo teng ga o e apere go ba ha e aparelwe bokgabo ha e aparelwe bogosi e aparelwa bothanka go ba la jo o itse o le gone ha o apere kobo o mothanka wa ba o roma ke ba o ruta ba batho ba batla gore ba fetolwa ke wena o mothanka wa ba. Amen. Au bogosi Jesus has said anyway, and I will never call you disciples. I will call you my friends. And I can't Karubita, Baruta, Kirubita, Visa. Amen. Luditana Sahaja Jesu Christ. Lumatanga Baba. Jesu Christ. In any Mutanga. Baba. Amen. No one knows it's the way now. In any Mutanga. Ah, we're not going to be able to go and share. How can I share? You want to eat him or one? How does it not have to away? We are Marilla A. Hontero Lucena, Mokosin, Essi. Every time I have said it, Sabi Pasa, even you will know. Go with some Cosiaduna, and heavy going to the Moka. May hello to my West Column. Uru pase, utsomo from one, we are from three. Wabuha, Udir, Ubar, Ustadi, Uru from West, Windy, Ureta Maticharaka. Amen. Amen. Maticharaka. Mukereki, Wustadi, Utazu, Uare, Yahawa Peripu, Yetaran, Niki Maticharaka. Amen. Grâce Jehovah Mujimu, I will do some. Who was in a store of the Samayan, those the Sama, and to go. I was thinking about that. I was thinking of that. Amen. Amen. With the money from the past. With the money from the past. Now, money from Peno, when it's an unchained, Paratua, I would be a lady, or a little thing, but Faradi Kang, then you would soon. Ya hizi milomero isi hata bitasi mihone asifanye na ukone risi nga milomero Yesu Kristi hawa ari sisi kushula kisesi sanka mulo sisi sanko tazi nya unabuwa kama huko abuwa kama tapa abuwa kaini singwe sisi sanko mumulo mumwakabo sisi kushula How terrible, unseva, ule kananda teta siva, unabu wali bakalina,
o bua le mosola. Amen. Aron di ni yang tertinggi, bapua ka msaji wa kamu. Wetemu abasinyaka mata. Kwa sababu hau bua kamu ka mete dipilo kamu. Wasinye. Kana mo ndate umo ai. Bisho ko kada hasasi. Ese oro ko ndata ito basi ko. Ibuka no le awai. Kuwe ayathandela mahubo ansiya. Irapole ayathandela mahubo ansiya. Amen. Akuno kono oro we khamile kana ka lerapo. Bonito. Hati sekala na maro tari dure wan se kanta ta ore cheko ya ikulu kono kutimu. Lui se ore kono kumpinana. Luseni mukule helu. Amen. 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 Maemo a setilwe ke setilo hela maemo a tshwanetse gore a se ka a nna setilwe a nne ka gare go maikutlo a gago kgotsa modimo kgotsa ya modimo o sentate o ne a tare le seka la lwala ditilwe ke polanka e sala mo legatsheng le kgotsa modimo
babalela ke le mantswe a me a makhutshwane ga ke na mantswe a matelele a makhutshwanyane ntate ke ne ke re ke tswala ko ntle mme re tla intshwarela ka gore ga ke fetse ga gore a gore ke re ke thaenyana ko ntle bomme ba tla sala bantse ba buisa motsadi ga sa kobo e ka sekeng ya mo kokorosa ga e kokorose o tshwanetse gore o ikode kgotsa le bana ba go le bana ba go se go botlhe go tla go tsana go ipela ka go ka bona go ye amen se tsa go ntate amen di so go ya go tlhela tata ma go ya go go di la ga ja go ba ngwa ba modimo amen le ba gane le nnotse go tlo go ra ke le bomme ba re ke go wena hela ka dintse le dikhutshwane ke phela go wena ka dintse le dikhutshwane ke go bua ka kubo mawaka wa thologela go bua ka kubo ha ke gopola kubo ya boruti ga ke gopola velvete ga ke gopola le mela mme mawaka o tshwarwa ke matlhomola kgotsa bele ba ratima kgotsa modimo bomme ga ke ba utlwa le bontate ba re motho ga tsamaya ganta ka letsatsi le lengwe go na le temana engwe ga ke ntse ke ithuta kana ke rutwa ke bomme mo sunday school ke mo go yone nna ke tshola dibekela ga ke tshwanetse mme masomong go tswa modimo ke tshola dibekela tsa ga mme le ntate sekolo ke re ke ngwana sekolo go tswa bele ba ratimo jaanong ke la ka utlwa lentswe le le leng mme ya apereng kobo mme ya itlamileng ga tsamaye ko dipateng ga ya ko marakanelong a ditsela ke mme ya itshekeleng ya buang le bana ka bonolo ya buang le puthego gago ka bonolo ya buang le mongwe le mongwe ka bonolo kgotsa modimo a o seke wa eta o seke wa bonakwa wa wa ka moso wa bonakwa o nne go golo go fela o mamela thapelo o re o nkutlwe morena tsa letswalo ga di gotlela o nne fofatshe o akanye le leme la gago le go tswana le kubong ya o e apereng le go nna boleta le go nna monate jaaka tsene ya dinotsi kgotsa modimo kgotsa bele ba ratiwa o tsamaye ka kelotlhoko o le mosadi wa Jerusalema ya utlwang ke bana ba gagwe ba mo retsa ga mmogo diphuthego ga bana ba sa goretse phuthego ga e ka ke ya go retsa kgotsa modimo phuthego ga e ka ke ya go retsa ka lebaka la gore o tlogatse mo morago ga o na sesupo kgotsa modimo tama go nna ka sesupo o na le sesupo wa go kgaoga leleme ga nne le le teng le kgaoge morago wa go tsamaya ka boiketlo wa go tsamaya ka boiketlo ba re ga o batla go ya teng o tsamaya ka boiketlo ke tla ke utlwe ba e opela matenesi kgotsa ya modimo tsamaya wa go mamela thapelo morena a tla go utlwa ke gona o tlo boloke ba bantsi le rona o tlo re alafe re tla ko go wena re na le tumelo ka lebaka la gore re tla ba re goga ke tumelo ya gago mosadi ya apereng kobo e boleta kgotsa modimo mosadi ga apere kobo ya boleta ga a tsamaye mo malapeng ba le ga o tsamaya lekolo le lengwe le ke le badileng ga o ya kwa ga motho tsatsi le letsatsi ga o tlhatlosa matho a go le bale wa bata mama o seka go tsamaya o nna fo fatshe kgotsa modimo ga ke nama ga ke nama o ke go tlhologeletse Hallelujah. Amen. Amen.
tshegetso ya mafoko a molemo a katiso le mo godimo ga tsotlhe le bone tse thebe ya tumelo e leng yone lo tla itseng go tumametsweng yotlhe e melelo ya yo go supa ka yone. Amen. le borera empafedi kgotsa ebile le diopedi tsa dilo sentete kgotsa ke kopana le bomme bone ba apere mosese mosweu kgotsa